Satu tiga. Masuk kan? Dia pasti kerjain dulu, berarti ada kang taunya nih. Iya. Tadi ngambil di rumah. Situ. Ini gini MacBook apa sih? MacBook Pro. MacBook Pro. Iya. Harganya berapa nih? Ah, nggak nyampe jual diri. Cocoknya bangsa. Berapa? Kenapa? Berapa? Gue mau beliin lagi nih kan berapa? Berapa? Hard disk sama. Beli yang SSD. Yang gimana tuh? Modelnya gimana? Ada contohnya nggak sih?